Merhaba arkadaşlar. Otoklinik olarak bugünkü konumuz kontağı çevirdiğinizde marştan tık tık ses geliyorsa ve araç çalışmıyorsa sebepleri nelerdir? Araç marş basmıyorsa nedenleri nedir? Bunlarla alakalı bilgi vermeye çalışacağım. Aracın çalışması için gerekli olan parçalar arasında ilk çalışma anını sağlayan parça olan marş motorundan kontağı çevirdiğinizde sadece tık tık diye ses geliyorsa eğer arızanın kaynağı çok büyük maliyetleri olmayan lakin sizi yolda bıraktığı veya işiniz olduğunda arabayı çalıştıramadığınız için can sıkıcı durumlardan bir oluşmaktadır. Şimdi gelelim marştan tık tık ses geliyor ve araç çalışmıyorsa sebeplerine. Eğer aracınızda bu tarz bir sorun yaşadıysanız, bakmanız gereken yerler arasında ilk kısım aracınızın aküsü olmalıdır. Sorunun aküden olduğunu anlamanın yolu ilk olarak akünün ilk üst kısmında yer alan akü şarj ışığını kontrol etmektir. Eğer ışık siyah ise akünüz bitmiştir. Eğer ki böyle bir durum yaşarsanız akünüzün ışığı siyahsa aracınızın aküsünü şarj ettirmelisiniz ya da aracınıza takviye yapmalısınız. Takviye yaptırıp aracınızı çalıştırırsanız aracınız şarj dinamosu eğer ki şarj ediyorsa akünüzde şarj olacaktır ki akünüz sağlamsa yani akünüzün ömrü bitmemişse şarj tutuyorsa aracı bir sefer çalıştırdığınızda aracı stop etmezseniz aracınızın şarj dinamosu kendi kendine aküyü şarj edecektir. Eğer ki aracınızın akü lambası siyahsa ya aracınıza takviye yapın ya da çok zor durumdaysanız tavsiye etmesem de aracınızı vurdurarak çalıştırıp aracın şarj dinamosunun aküsünü şarj etmesini sağlayabilirsiniz. Ya da aracınızın aküsü siyah kısmının dışında aracınızın kontağını çevirdiğinizde gösterge ışıkları sönüyorsa akü bitik demektir. Eğer ki aracınızın kaput kısmını açma gereği duymuyorsanız aracınızın kontağını çevirdiğinizde gösterge ışık yarım çevirdiğinizde gösterge ışıkları var. Marşa bastığınızda gösterge ışıkları sönüyorsa aracınızın aküsü bitmiş demektir. Bu kısımları kontrol ettiniz. Akü sağlamsa eğer bakmanız gereken bir diğer nokta araçta çalışması için yüksek voltaja ihtiyaç duyulan dişli, bobin, konvektör ve kömürlerden oluşan marş dinamosu yani marş motorudur. Marş motorunun üzerinde yer alan bağlantılarda bir kopma, gevşeme ya da bağlantı noktalarında bir oksitlenme var mı diye böyle bir kontrol etmeniz gerekmekte. Özellikle yeni araçlarda, eski araçlarda demiyorum, yeni araçlarda bu marş motorunda elektrik akımını sağlayan vidalar oluyor. Bu vidalarda bir oksitlenme, küflenme, paslanma gibi durum olursa aracınız marş basmayabilir. Ya da bağlantı noktalarında bir oksitlenme var mı? Bakın eğer böyle bir durum söz konusu değilse geriye tek bir durum kalıyor. O da marş kömürlerinin bitmiş olmasıdır. Marş motoru içinde yer alan armatüre elektrik vermek için kullanılan kömürler bittiğinde aracınızdan kontağa bastığınızda marştan tık tık diye ses gelecektir. Marş dinamosunun kömürlerini değiştirirseniz sorun ortadan kalkacaktır arkadaşlar. Eğer ki aracınız kontağı çevirdiğinizde tık tık ses geliyorsa bakmanız gereken ilk yer akü. Akünün ışıkları. Eğer ki akünüz siyaha dönmüşse dediğim gibi aracı vurdurarak ya da takviye ile aracınızı çalıştırıp sorunu çözebilirsiniz. Eğer ki aracınızın aküsü sağlamsa aracınızın marş dinamosu üstünde yer alan bağlantıları kontrol ediyorsanız bağlantılar da sağlamsa aracınızın marş motorundaki kömürleri değiştirmeniz gerekiyor. Kömürleri değiştirdiğinizde aracınız tekrardan çalışmaya başlayacaktır. Bu konu hakkında sizlere aktaracaklarım bu kadar. Sormak istediğiniz sorular varsa her zamanki gibi sorabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar.